Seo chuid de scéalta na seachtaine ar Tuairisc, seachtain inar tairngíú ard a rís ar an asnú mór sa salathar muinteoirí Gaeilge. In agalú le Tuairisc dúirt Jeglan ó Léire, príomhaide cháiliste rathín imré, gur ceap magí é nach bhfuil Gaeilge ag 25 fan chéad den na muinteoirí tá gobar sa ggéal cháiliste, ach go mbeadh sé beagnach dóigheanta muinteoirí le Gaeilge Gael. Tá bualan nach mai fácha ach dornan bag scolann na béirle ó chuaigh ina neantar staide ar le Gaeilge. Léiríonn figurí nua gur le géirí níos measa tan ggéircheam a bhaineann na sin Gaeilge mar ábhar a scolann na béirle sa tuaisceart. Tá feisiúr Parlamente Claire Hanna ar bás scéalta Chonamaraí ó Ghuthas ag gol san nóíocht do cheannaireacht an SDLP, agus é fógartha an teachtain seo ag colm Eastwood go sé géirí as mar cheannaire ar an pháirtí. Inné na gluichí Olimpeacha bar rathúla riú ag foireann na hÉireann tásúil le rinshhaid bon eile ag na gluichí Paralimpeacha a tuairsúil i Baras as seo go dtí deireadh na seachtaine se thugainn. Leanagaí an taicsin ar fad ar Tuairisc. Agus bhí géad le ar scoil ag poisttí ógan na géaltaide an teachtain seo agus tá neart picturí ar an sao den lá mór. Tá sinna lig agus níos mó ar Tuairisc.